Wari si mehuli man bandu kerina senina kami Mamre. Meriah ukurta banci ka kita ngelakoken PA paksa enda. Mari sipuji Tuhanta alu ngendeken Kitab Ende-endenta 209, si ndai ka di ayat 3 ras ayat 4. Ersada bas lau peridin, man sada Tuhanta. Gereja kitik tah mbelin si mada Dibata. Gereja la banci pecah, ersada kerina. Ersada bas kiniteken si sampat-sampaten. Erbage-bage pemere man banta kerina. Tujunna sada me kepe terpuji Dibata. Ersada ukur me jine, o Kristen japa pe. Anem melala ringring pe, sada kula kepe. Mari ras kita ertoto. Reh kami ku lebe-lebeNdu si badia Tuhan, nehken pengataken bujur kami bas pertoton kami. Bas kesempaten si berekenNdu man kami paksa enda banci ngelakoken PA. Ajari kal kami bas ndalankenca, gelah tambah pemeteh pengangkan kami. Kai kin sura-suraNdu guna tole idalanken kami bas geluh kami. Enggo sikapken kami waktu kami, diri kami, geluh kami, guna ngelakoken PA enda. Tuhan si mperlengkapi kami, gelah banci tuhu-tuhu enda jadi ibadah penembahen kami bandu. Reh kami ku Kam ertoto, Bapa, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi ogenta, 1 Korinti bindu 3 ayat 5 seh ayat 11. 1 Korinti 3 ayat 5 seh 11, nina Kata Dibata bagenda tersurat. Serayan Dibata. Ise kin Apolos? Ise kin Paulus? Kami enda pelayan Dibata kap ngenca, si negu-negu kam gelah erkiniteken. Sekalak-sekalak kami ndahiken dahin rikutken si ibereken Tuhan man kami. Aku nuanca, Apolos niramsa, tapi Dibata si erbahanca turah. Si nuanca ras si niramsa labo penting, tapi si penting e me Dibata, sabap Ia nge si peturahsa. Si nuanca ras si niramsa sada aron kap, tapi sekalak-sekalak ibereken Dibata me upahna rikutken pendahinna sekalak-sekalak. Sabap kami sada aron kap ndahiken dahin Dibata, janah kam me jumana. Kam pe bangunen Dibata kap. Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku, enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh. Jenari kalak si deban bangunca i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunca. Sabap la lit palas si deban si banci ipajekken, seakatan palas si enggo pajek e, e me Jesus Kristus. Seh i jenda pengogenta, si jadi temanta, nuanken tanggung jabap man anak si nguda. Alu tujun gelah kita Mamre meteh maka lit persoalen i tengah-tengah perpulungen Korinti, ngangkai ras ngaloken erbage curak perukuren anak si nguda. Mejuah-juah man bandu senina kami kerina. Gereja sebagai kula ni Kristus enda megati iidentikken desken sada bangunen. Janah adi gereja perpulungen e ipeseri ka pe ras kula, daging, kehidupan. Maka la banci lang, adi anak-anak ndai dah kam, tentuna wari ku wari dia harus bertumbuh berkembang, reh belinna, reh gedangna. Bage pe tambah pemeteh pengertinna. Iarapken pe seluruh organ-organ tubuhnya dapat berfungsi dengan baik. Adi iandingken ras bangunen ndai dah kam, tentuna adi lit tukang si percayaken membangun sebuah bangunan, iarapken pe wari ku wari arah pendahinna, terjadi lit kemajuan, lit peningkatan. Ertina, adi sendah misalna enggo masang batu bata, pagi sekian meter naik, bagem seterusna. Janah piga-piga ukuren si banci sibahan guna ngidah apakah sada gereja, sada perpulungen itu bertumbuh berkembang, ras perpulungen e tuhu-tuhu ndalanken fungsina, tanggung jawabna bagi seharusna. Enda banci sidah misalna arah kerina anggota perpulungen e aktif mbuat bagin i bas kegiatan-kegiatan gereja, i bas dahin-dahin tri tugas gereja, bersekutu, bersaksi ras berdiakonia. Endam sigelari tingkaten perpulungen empathos. Lit telu tingkaten perpulungen, sada apathos, apatis, kai pe la diatena. Gelarna nari ngenca anggota perpulungen e, tapi kai kal pe lit tanggung jawabna. Bahkan idah-idah pe la pernah, e kelas apathos. E maka bobone lit simpathos, simpatisan, adi iahken kal reh ia, dipindo kal berekenna, tapi adi ia kelingen arah lebe, labo enggo. E maka yang ideal adalah empathos. E mejingkat tutus bas kegiatan-kegiatan gereja, melumbar subuk tenaga, waktu, bage pe kai si lit bas ia. E me iarapken tingkaten perpulungen, tandana ia bertumbuh berkembang, dewasa bas kiniteken. E maka sipeduaken, siidah maka la lit perjengilen si menjurus ku bas perpecahen, pengelompoken-kelompoken, erpihak-pihak i tengah-tengah perpulungen e. Nterem perpulungen e pasti lit perbedaan sada si debanna. Tapi perbedaan itu tidak merusak. Perbedaan e la pernah ibahan sebagai cara dalan mahanca turah perpecahen bas perpulungen. Justru perbedaan si lit ikelola sedemikian rupa alu mehuli, mahanca perbedaan-perbedaan e justru menguatken perpulungen, menguatken gereja. Erkiteken erbage talentata, erbage kengasupenta, arah e kita saling mengisi, saling melengkapi sada si debanna. Mamre si kelengi Tuhan, ternyata i perpulungen Korinti, bagi senaken i bas ogenta, si terjadi sebalikna, lit perpecahen, lit erpihak-pihak tengah-tengah perpulungen e. Situriken ndai dua kelompok ngenca, e me kelompok Paulus ras Apolos. Padahal situhuna, adi sioge bas 1 Korinti 1:12, maka i tengah-tengah perpulungen Korinti enggo terjadi empat kelompok. E me kelompok si pertama, si mengaku sebagai golongan Paulus, kelompok Paulus. Kalak enda sangat mengidolaken Paulus, si ikatakenna sebagai bapa rohani, erkiteken Paulus me si manteki perpulungen. Jadi, bagi ndai ikataken Paulus i bas ayat 10, "Enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh. Jenari kalak si deban bangunsa i babo palas e." Janah secara mayoritas si masuk bas kelompok enda, e me perpulungen non-Jahudi. si sangat terkesan, sangat tertarik kerna khotbah Paulus, pengajaren Paulus kerna kebebasen Kristen. I ja kalak enda merincuh, enggo pe jadi kalak Kristen banci min nggeluh bebas, rate-ate bagi si gelgel. Kalak enda bangga erkiteken pengetahuan teologi Paulus, si idahna luar biasa. Amin pe Paulus la ka beluh cakap khotbah. E maka kelompok si peduaken e me golongen Apolos. I ja mayoritas jelmana e me kalak si berpendidiken tinggi, si meriah akapna erfilsafat. I ja Apolos bas khotbahna, bas pengajarenna, megati kal makeken filsafat. Apolos kalak orator si ulung, beluh erkhotbah, e maka khotbah-khotbahna menarik man jelma si nterem. Amin pe situhuna pengetahuan teologiana la ka bagi Paulus kal jilena. Kelompok enda erpengakap maka Apolos me kunci pertumbuhen jemaat. Erkiteken alu khotbah si berapi-api, khotbah si mejile si menarik e, itu akan membangun iman jemaat. E maka kelompok si peteluken e me kelompok golongen Petrus. I ja mayoritas anggotana e me kalak Jahudi si enggo jadi Kristen, tapi tetap mengandalanken Undang-undang Musa, hukum Taurat. Kalak enda erpengakap maka ia me si murnina sebagai anak-anak Dibata. Erkiteken di samping enggo iperidiken sebagai pengikut Kristus, ia pe tetap mendalanken hukum Musa, hukum Taurat. Man kalak enda, karunia e, talenta e ianggap remeh. Bage pe berita pengajaren kerna salib e ianggap sebagai sada kebodohen. Lit kelompok si terakhir e me kelompok Kristus, tah golongen Kristus. I ja kalak enda ngataken maka ia me si benarna. Ajarenna me si murnina. Erkiteken kalak enda mengklaim memiliki hubungan si khusus ras Kristus. Enda me gambaren perpecahen tengah-tengah perpulungen. Padahal situhuna rikutken pengangkan penggejapen si iakui kalak si reh Berita Si Meriah ku perpulungen i Korinti e, ia seri kerina. Em isisadaken Paulus, maka kami enda sada aron kap. Sada aron, sada tim, sada kelompok si ipercayaken Dibata nuanken Berita Si Meriah man bandu. Ikataken Paulus ndai jenda nina, "Aku nuansa, Apolos niramsa." Ertina, Paulus me perlebe nehken Berita Si Meriah ku perpulungen Korinti. Ialoken perpulungen e, e maka reh Apolos alu talenta kengasupen si ibereken Dibata man bana, alu khotbahna si berapi-api, khotbahna si menarik. Guna kai e, isiramna terus perpulungen e alu kata Dibata, gelah wari ku wari semakin bertembuh kinitekenna. Jadi situhuna, ate Paulus ngatakenca, maka kami enda labo berbeda. Si berbeda hanya talenta kengasupen si ibereken Dibata man kami. Justru sada tujun kami, sada perayaken kami, uga gelahna banci perpulungen e terus ibangun kinitekenna, gelah seh ku tingkat kedewasan Kristus si serta. E maka ndai katakenna, "Aku nuansa, Apolos niramsa." Si peturahsa Dibata. Kusuanken pe isiram Apolos pe adi la peturah Dibata labo banci. E maka labo kami si penting, erkiteken kami enda si erdahin ngenca. Kami enda suruh-suruhen ngenca, kami enda hanya pelayan ngenca. Justru yang paling penting dari semua itu adalah Allah, Kristus, si peturah Berita Si Meriah si iberitaken kami man bandu. E maka, nina Paulus, labo kami si perlu ipehaga, labo kami perlu si ipeganjangkenndu, si teridah hebat. Sabap kami enda labo kai pe tanpa Kristus. Kristus si perlu tetap si permuliaken, si pehaga, si peganjangken, e me Kristus, kepala gereja. Bage man banta Mamre, maka kegeluhenta i tengah-tengah perpulungen i bas sektorta, i tengah-tengah runggunta, terlebih adi ngerana kita kerna permatanta erbage-bage talentana, bahkan erbage-bage tanda kutip selerana. Ia, lit deba meriah akapna band, lit deba si meriah denga akapna kebaktian bagi si gelgel. Tentuna enda si akomodir kerina, ras enda si pakaiken sebagai kekuatan gereja. Gelah banci pelayanen gerejanta reh ulina wari-wari si reh enda. Tuhan nampati kita, Tuhan masu-masu kita, ndalanken sura-surana. Bujur, mari ras kita ertoto. Sehken kami bujur bandu Bapa, bas katandu si enggo idengkehken kami paksa enda. Pasu-pasu katandu, suanken bas geluh kami, sampati kami kerina, gelah banci reh tangkasna iangka kami. Jenari banci pakaiken dalanken kami bas geluh kami, gelah Gelah banci pengajaren si benar e tersuan bas geluh kami, isuanken kami pe man anak-anak i tengah-tengah jabu. Enda pengarapen kami, bas gelar Tuhan Jesus reh kami bandu ertoto. Amin. Mamre si kelengi Tuhan, meriah ukurta erkiteken enggo sinengkehken Kata Dibata paksa enda, e maka genduari siendesken persembahenta alu ras kita rende Kitab Ende-endenta 450 ayat 1. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tadingi bas kami. Ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Mari ras kita ertoto. Meriah ukur kami, bas Kam enggo masu-masu kami, Tuhan, ngataken bujur kami bandu kerna si icidahken kami, sehken kami e, arah kami ngendesken persembahen kami. Pasu-pasu, Bapa. Endesken kami pe geluh kami rikut kerina si lit bas kami genduari enda man bandu. Pasu-pasundu, ajari kami makekenca, gelah kerinana e banci ipergunaken kami guna nehken si ngena atendu. Alu bage tetap ipehaga, ipermuliaken kami gelarNdu si badia. Pemere-pemere Tuhan mahanca reh gegehna kami ndalanken tanggung jawab kami, mbuat bagin i bas dahin-dahin, kegiatan-kegiatan pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan, bersekutu, bersaksi, ras berdiakonia. Bapa, ipaken kami pe waktu si ibereken Kam guna ncariken keperlun-keperlun geluh kami arah dahin usaha si kelola kami, pasu-pasundu, Kam mereken rejeki man kami ras si. Tambah man kami semangat kininggiten ketedehen ate, guna ndalanken tanggung jawab sebagai anakNdu, sebagai Mamre, sube i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah gereja, i tengah-tengah perpulungen sektor kami masing-masing. Bapa, Kam bahanca pe maka seksi Mamre tengah-tengah runggun enda, pengurus Mamre Runggun Simpang Selayang, banci tetap semangat ermeriah ukur guna mengkoordinasiken, ndalanken program-program si lit. Seh maka amin gia lit denga pandemi COVID-19, tapi program-program si lit banci erdalan alu mehuli. Bage pe pengurus Mamre bas tep-tep sektor, ia pe semangat ersada arih ersada ukurna. Alu bage kegiatan-kegiatan program bas masing-masing sektor pe kerina erdalan alu mehuli, terlebih tep-tep sektor banci ngelakoken PA bagi enggo iprogramken bas tahun enda. Ertoto kami bandu pe kerna senina-senina Mamre si enggo menjadi orang tua tunggal. Pasu-pasu Kam terus bas ndalanken tanggung jawabna. Bage pe kuhi kirana ukur senina kami Mamre si nimai pemerendu tua anak bas jabuna. Kami si enggo berekenndu tua anak bas jabu kami, pengasup kami ras Moria tengah-tengah jabu, dalanken tanggung jawab si iampeken kami. Bapa, jayam tetap kegeluhen kami, pasu-pasu kami kerina, gelahna i bas geluh kami, ngasup kami nehken si ngena atendu saja. Pemerintahen kami, bangsa ras negara kami pe tetap pasu-pasundu. Reh kami ertoto ku Kam, i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto. Mari ras kita melasken pertoton Tuhan ninta. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.